Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Baeqlaeqhaeq meuq mawrner kur lafkhoer khawfni, teunav maqnav yawqkhawf, yawf-euq yawqduq geur mae. Yawqha maqaer gaq yaeq ni-awr, nawr gaqlar ni-aer lor. Dawqma saqyar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer ngar gaq-eu lof-aer, aqcawq khawf gaq laer aer-eu mirnae, iqnan lar-awr tsaqgaq dzawrgaq lar ma. ghaele-eu mae laf, yaqkhoer kamq shir mae laf. Aqdui iqbax gharduq yawqghaq navluf, aqyawf khaqdeuq tsawrhaq siqduq lar-eu ma, naeq yabuq-ir mae, siqduq lar-eu ma, naeq yabuq-ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer maeqnaeq ma de. Yawqnan navluf khardov lar-eu lof-aer parbi dovlar ma. Aerkhawf, nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqnarhaq minav-aer, tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan yagaq-eu muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv noeqtaq ma lor. Tiqnan sar-ir tiqnan, tiqjeq sar-ir tiqjeq bidov lar ma. Yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Nawr dzawgeuf-eu arpoeq, narhaq geuf-eu arpoeq maqjir-a. Aerkhawf, nawr arpoeq jir-eu jeq-aq, nawq-euq aryamq yajir mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-awr nawr yawmuiq-aer noeqtaq nya nar, heulof-aer poeq-eu lawq-eu tiqjeq maqjav. Nawq-euq zir yadaef ni arpoeq ya-eu khawf, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer dawqkawq-anr maqnar khaqgeuf nar, nawq-euq saflar yadaef-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawq-euq saflar yadaef duq hawr-eu, nawq-euq saflar yashir duq byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, Jarlif lafkhoer aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer, yawqjeq navluf-anr mrbyan luf-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer-anr maqpar-a. Zifdan ni jav-eu mae. Miqyaer nymq-mr keuvni mirtsaq heusiq zir maqjir ni bijav luf-eu-aq, aqyawf-anr maqjan maqghoe-eu deuq bijan lar bighoe lar-eu laer aryamq biftaq-euq mae. Nymq-mr aryamq biftaq-euq lafkhoer maqjan lar maqghoe lar-eu tsawrhaq tiqnan-aq, yasaq yayanq-eu yawqdui keuvle-awr yasaq-eu aryamq jav mae. Teubaqda nae teugar tsawrhaqzaq naef yawhaiq deuq naeq-aer maqbi shaqcaw-ir mawf-eu baqdanae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr or or-aer dawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf or dui-euq gaqdui-euq dawqdui-euq aryamq jav mae. Heulof-aer dur mae. Caerka-awr myanlar nar, yaeq-eu aryamq tsaq ngae maqyaeq nar, gakhaef gakhoe jir-awr maqpar yaeq dzaq nya-eu lof-aer durni, Miqyaer dawqluf orluf-eu aryamq jeur nar caer myanlar-awr, aryamq tsaq ngae maqyaeq nar, cawv-ir jir-eu lof-aer, Miqyaer orluf dawqluf ngae Miqyaer-anr maqhageuf-eu tsawrhaq yacawv-ir mae. Aryamq jeur-ir nar, shir-eu mirkhanq lafkhoer tiqjawr-iq shaqdui-euq maqbaw ni, maqmaqbyav yazir yasaq-ir mae. Teulof-aer Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq dawq khoer tiqnan-aq, mrbyan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Iqnan aqdui daefluf jawrluf-eu mirtsaq heusiq hawr-eu mq heusiq heulof-aer taef-aer jav-eu maqngeur-a. Tiqnan keuvlar ngae, tsawrhaqzaq yir jir-eu lof-aer yir jir-awr, cawv-ir jir-eu tiqnan keuvlar mae laer Jarlif byacaevni aertaq-euq mae. Heu-aq, aqsur ghaq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer aqyawf nae aertaq nar, kharaer taq-euq lof-aer byanlar mae, keuvle mae. Teumirnae, maqjan deuq-or, Miqyaer-anr maqpov-aer, Miqyaer-anr maqghoe-aer taqghae. Noeqpov-awr nuinoeq yawshuif par-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer maeqnaeq laf mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 37-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, smr yawq Miqyaer mae. Yawqgar navluf jawr doe-awr, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu, yawqjeq navluf-anr janrnya-eu mae. Miqyaer maqjanr nya maqmr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Aertaq-euq lof-aer mr-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, aertaq-euq lof-aer aqdir mr-eu Miqyaer mae. Nymq-mr ngar smr jeq maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqyawf mr ma laer aertaq nar, yawqjeq navluf-anr mrnya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu Miqyaer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf-anr jancoer-eu dawq mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu smq kawv tiqkawv sar-ir tiqkawv Jarlif-anr aertaq-euq lof-aer maeqnaeq ma. Narhaq sher. Tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, aqyawf nae mrma laer aertaq nar, yawqjeq navluf-anr aqdir mr-eu Miqyaer mae. Maqli-euq yir-anr hawsher, Miqyaer aqyawf nae kharaer taq-euq lof-aer keuvle-awr pyeuflar-euq mae. Erlirsaqbaev-euq daefzir-anr khawf hawsher, nawr mawqle-euq khawf, aqli tiq li ya ciq taef-a laer aernaeq-eu lof-aer, aqli tiq li ciq-eu mae. Nawr yaq teughaq daefle nar, Yorhaq laer myanrnaeq laer aernaeq-eu lof-aer, yaq Kali khawr-eu Erlirsaqbaev aqnyaf dzerzaq Yorhaq laer myanrnaeq-eu mae. Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq mae. Heudeuq-aq, aqdui ya dzawgeuf mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 12 yawnyir 25-anr hawsher, Miqyaer aer-eu, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Miqyaer pyeuf-eu ngar, aqyawfmaf-anr dawq ngaeq-awr, ngaq nae kharaer-euq jeq maqnyir navni keuvle taef-a. Khoermirnae, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar heulof-aer aer-eu ma laer aernaeq-awq. Aryamq ghawqmyanrni maqpar nyiq naq ma. Ngaq nae aertaq-euq jeq bi keuvle ma laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Miqyaer Noraq-anr aernaeq-eu, tsawrhaq dawqtawvluf bishir jir-awr, jirdanq bidanq-ir ma laer ngar noeqcaev taq-euq ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf piq-ir byov-ir jir ngae keuvni ngar janrnaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mirkhanq khanqlan ni yawhaiq mrbyan jir taq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Noraq 600 khof khawf ngae khof, bala nyiq shiq tiq shiq tser shiq nan-anr mirtsaq dawqdan paw jav-eu ircuf irbyoe dawqtawvluf tanqpaef dovlaf-awr, mq khoertav paw jav-eu ircuf larghov dawqtawvluf panle jir-awr, mirtsaq khoertav ircuf bidanq byanlar-awr, tsawrhaqzaq maqaer, jeqzaq deuq maqaer, danqsaef jir-euq mae. Noraq paeqzaq yaeq ghaq khawr-eu jeqzaq tiqjeq-euq tiqguv lawq-anr tae ur-euq khoerdeuq dzeur-ir-euq taefmae. Lormav yawhuiq 4 yawnyir 17, 22-anr hawsher. Heu khawf, Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Aqdui-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq-euq garkawv Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar nawq-anr tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani-euq aqda yawdzanr bipyeuf lar ma laer boftaq-euq mae. Aqyawf janluf-eu Miqyaer-euq maeqshi aqyawf dawqma sarjax ya-euq mae. Miqyaer-aq, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-eu uqtaf, maqpyeuf lar-eu jeq-anr bipyeuf lar nya mae. Tsawrjeuq tsawrca ghawqmya jeuq ghawqmya ca-euq aqda yawdzanr pyeuflarni, noeqtmq khar maqya-eu khawf, Aqbyaqhaq jan jan-aer noeqtmq luf-eu mae. Nawq-euq oeqpaq oeqma khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq ghawrmawr-anr sharsawr ngae, jan-eu paw ghaq byaev maqbyaev-a. Aqyawf 100 khof aerghaqni khawvlar-euq mirnae, yirjir-eu dawqpae paelar-euq mae. Aqyawf-euq miqzaq Saqlar yaq jawrle-eu aryamq dzeur-euq gar khawf, Aqbyaqhaq sharsawr ngae, jan-eu paw ghaq byaev maqbyaev-a. Aqbyaqhaq Miqyaer nae aernaeq-eu dawqma sarjax-anr sharnoeq ngae, aqyawf jan duidui-eu mae. Aqyawf jan-eu paw ghaq khavlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer Miqyaer janrnya mae laer, Aqbyaqhaq janduq taq-euq mae. Aqbyaqhaq teulof-aer jan-eu mirnae, nawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer Miqyaer sawr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-anr khoerlof-aer sawr taq-euq mae laer boftaq-euq dawq khoerdawq, Aqbyaqhaq-euq gharduq taef maqngeur-a. Aqdui-euq gharduq khawf boftaq-euq mae. Aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur-anr aqdui jan nar, aqdui-anr khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer Miqyaer shawr-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr dawqma sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, ngar nawq-anr tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani-euq Aqda yawdzanr bipyeuf lar ma laer aertaq-euq khawf, aqyawf nyaf dzer yaq nyiq ghaq luf mawqle-euq mae. Yaq jawrle-eu aryamq dzeur shaw-euq mae. Teumirnae, yaq maqjawrle nar, aqgar nae bijeuq tawq lar-awr, tsawrjeuq tsawrca myaqlar nya-eu. Teumirnae, Aqbyaqhaq jan-eu nganyaf mawqler-eu khawf, yaqpar jawrle nya taef-a. Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq sarjax byanlarni aqyawf janr taef-a laer Aqbyaqhaq jan-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq jan-eu ghaq byaev maqbyaev-a laer heugar yasiq-euq mae. Aqyawf jan-eu lof-aer Aqbyaqhaq 100 khof, saqlar 90 khof byan ngae, aqyawf-euq aqli Irtsav daefle-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer maqngaer-a, bipyeuf lar-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq gawqyoeq cawqdir-awr, iqmalavshav khoertav cawqja-awq. Ircuf nyiq pav-aer pav-ir-awr, ircuf ghanrcae guicor ni garma danlar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqmalavshav nuibaq ya caevdov taef-a laer aernaeq-eu mae. Morseq Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer jan-eu lafkhoer, iqmalavshav khoertav aqyawf-euq gawqyoeq cawqja ngae, Sanqpaq Miqyaer nae nanrma dovkhaeq pawnae jaqlaer laerma bibaw ghae laf-awr, uqcif mirlanr-aer bibaw-awr, iqmalavshav ghanrcae nyiq pav-aer ircuf bighawq-ir-awr, ghanrcae garma bidanr lar-awr, guicor ni bigui ler-awr, garma bidanr lar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov jir ngae keuvni, nyiq paw pavluf ircuf danqgor taq-euq karpyawr taw-euq lof-aer danqgor taq-euq ghanrcae nae garma cancan-aer ircaev dov jir-euq mae. Hawsher, Miqyaer maqjanr nya-eu aqgeu jeq jav ta. Lavsav lawrbaq ghanrcae khawf garma bidanr lar-awr, tsawrhaqzaq tiqjeq maqsaq ni ircaev nya-eu mae. Yawshuif yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr 5-anr par hawsher. Yeqliqkor meuq lanr larghov piqtaeq taq-awr, tiq ghaq-iq maqurler, tiq ghaq-iq maqdovle nyani loqjawq taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Yawrsuv-anr aernaeq-eu, Yeqliqkor meuq hawr-eu, Yeqliqkor sanqpaq hawr-eu, aqyawf-euq guirdeuv-eu ghaqkhav duidui-eu guirmaf dawqtawvluf, ngar nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nawr hawr-eu guirdeuv-eu nawq-euq tsawrhaq deuq, 6 nan keuvni Yeqliqkor meuq-anr tiqnan tiqjawq canjawq ler-awq. Aerkhawf, 7 nan ngae nan-aq, siqjawq canjawq-awq. Darkhae yurluf-eu pirma siq ghaq-anr dawqma sarjax banq keuv maeqshi bican-awq. 7 nan ngae nan-aq, pirma khoerdeuq darkhae bawluf ngae, 7 nan ngae nan nawr hawr-eu nawq-euq guirmaf deuq meuq-anr siqjawq canjawq-awq. Khoernar, darkhae baw-eu deuq darkhae tersar ghawqmanrni bibaw yeu ghae-awr, tersar khoer nawmaf yagaq-eu naeq-aer tsawrhaq dawqtawvluf gurkhav lef-awq. Khoerngae, meuqlanr gavbyav le taef-a. Nawr ngaq nae aer-eu lof-aer narhaq geuf-awr mr nar, jan nar, nawmaf ghaqler taef-a. Meuq-eu lanr gavbyav le ghaq nar, guirmaf maqlan-aer meuq-anr byav urlef-awr, deuvler-awr deuvghaq ler-awq laer Miqyaer sarjax aernaeq-eu mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax aernaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf mr-awr ghaqler-eu mae. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 7 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr khawf tiqpov hawsher. Erlirshaer-euq garkawv mae. Erlirshaer aer-eu Sanqpaq Miqyaer aernaeq laf-eu dawq-anr narhaq sher. Nishawq nan heu yamq-anr, Saqmaqliv mirkhanq lafkhoer muiqdui dui-eu caer pyur smr paeq-eu pyur marbyav tiq byav-anr keuvni gale-awr, lawqloer kof paeq-eu tiq byav-anr keuvni ga keuvle taef-a. Erlirshaer teulof-aer aer gar, sanqpaq-anr lofpir-eu ghaq maqjan-a. Teulof-aer maqpyeuf lar nya-a. Sanqpaq Miqyaer nae caer pyur bi shar ha le-euq law hawrkhawf, caer pyur arpoeq khoernav nav-aer maqga yale nya-a laer aer-aer, Erlirshaer aer gar maqjan-a. Erlirshaer aernaeq-eu, Nawr yamawr taef-a. Aerkhawf, nawr-aq, maqya dzaq-a. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer nawr maqjan-eu mirnae, nawr maqya dzaqkeuv-aer yashir taef-a laer aernaeq-eu mae. Yawqshawq yawq keuvlar ngae, Surliv guirmaf-euq tav uqcif paw Sanqpaq Miqyaer nae lavguv naeq-awr, yawqha-euq myawq tiqjeq maqyur ni byaer yaf jir-awr, yawqha maeqsiq khar pyawq-eu paw caev byov jir-euq mae. Teumirnae, Saqmaqliv tsawrhaq Surliv-euq tav-anr myawq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr yurgeuf ir-eu laer, meuq-anr nae yawqha kawr yawqha saerdov lef-euq mirnae, Erlirsaer aer gar maqjan-eu sanqpaq-anr lofpir-eu khoerghaq meuq-eu lawrkhaeq-anr lofluf gar bi nawq pyaev saef-eu mae. Meuq-anr nae tsawrhaq armaf mafma saerdov lef-euq mirnae mae. Miqyaer nae Erlirsaer-anr aernaeq-awr bi aer gaq-eu dawq-anr maqjan-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, kharaer taq-eu lof-aer bipyeuf larni sarjax yif-eu mae. Miqyaer-aq, sarjax yif duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, aqdui nae khageuf taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Sarjax aernaeq laf-euq Miqyaer-aq, sarjax yif mae. Miqyaer saqlar-anr aernaeq taq-euq lof-aer, saqlar mawqle-euq khawf, aqli tiq li bijawr le-euq mae. Saqlar khawf jan-eu mirnae yaq jawrle-eu aryamq dzeur-euq khawf, aqnyir pile-awr aqli tiq ghaq ciq-eu mae. Aqjox-aer nga, sarjax aernaeq-eu ghaq sarjax yif mae laer saqlar noeqtmq-eu mirnae mae. Khoermirnae, yirjir-eu dawqpae paelar-euq Aqbyaqhaq or nae oeqpaq oeqma ghawqmyani jawrle-euq mae. Aqyawfmaf mq-anr caeq-eu aqguir lof-aer myaq-awr, iqmalavshav lawrjer jav-eu karshuif lof-aer maqgui jircoer ni myaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr-aq, yawqdawq navluf-anr jancoer-eu dawq mae. Yawshuif yawhuiq 23 yawnyir 14-anr hawsher. Yawshuif Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nymq-mr ngar yirjir le luf mir-a. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf tiqjeq-iq maqbi dzeur-ir ni biflaf-eu gar, nawmaf yawqghaq navluf nuima lafkhoer keuvni siqluf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Miqyaer heughaq gar mr-eu gardeuq arnavni muiq arnavni byan-eu nga. Aqyawf nae bif-eu sarjax deuq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-anr tanqshar-eu deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Aqyawf kharmr-eu jeq sarjax yif-awr yawtsaq yawdawr mae. Aqyawf-euq dawqdeuq mqmaq maqbyav yarzir gmq mae. Miqyaer nae sarjax khardzaq taq-euq yawqjeq navluf yif mae. Aqyawf-anr khar ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf yawmuiq paq-aer hawpir-eu mae. Miqyaer-aq, mrma laer aer-eu jeq maqmr-aer maqbyaer-a. Miqyaer-aq, aertaq-euq lof-aer aqdir bipyeuf lar-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Happy Christmas to you! Christmas deuq-anr yawqghaq navluf zaluf, laeqlaeq taeq meuq. Mawrner guv lafkhoer khawfni, teunav maqnav yawkhawf, yawf-euq uqduq geur mae.